Gurmí magad hamáis. Well, baidad is úntach an rodé an líon sa daoine teachtamach maidin saharn chun éisteacht le me le héite an sa maidin bhúrna tá buocht do más agus berníos cuirúirt an teachtan sa. Is corcíoch mé, spreagúil teachtarnas go corcaigh agus bheithnúir I bhór damta. Tá chun caint blib ar maidin mar dheall a choirú earnáil phoiblí an san éirn. Well, nis tá go chéine caint fé sin an éanta sa. Ach ó ma haí féin tá rudaí tá tuairimí gamsa agus de gná fé mar dúir Tomás bí me cruisios ar líonta iarnróid, iarnáid seáid a metrothúig é sin ar fad agus is brealam caint fé sin. Ach is deis fé mar dúir Tomás ó cáid an tuairt san seasta siirpigáín ón obair leis sin agus mach na bhégan na dhéanamh cadíad na ceisna móra ní bháin den iarnáid seáide na obair léitharsúla gamsa agus is céis mhór dúin ar fad is dóliamsa chunas mar dhéanaan an earnáil phoiblí fortháil cheart riachtanas a phoiblí agus céis mhór gcónaí ach céis níos sa móna leantasa tuistar nó an cúlaach níochttas mar sin. So mar sin taim chun cainmh mar ealar sin, ba bhailim leir fé cadí an aib catá cear leis an earnáil phríomháide fé láthir. Béidir cúpla focailrá tásúla gom moltíbhecha gom héin fé cadíad chunas réiteach na feibna san nacháid chun é áú. Agus an tunna go deire beidir caint fé an é cuam rialta seoáine nó bhfuil cuam orine siúse mise mar héránig mar chuoine éanaar mar agriochtaí. So sin é téman na cainte a bheith go mar maidin. Ar dúis cúpla rud fé a chuúlar héin sa bhéad scúil go muine sé leis an rud so fé mar dúirt Tomás tá mé gabhard an drama dúchtar do Railway Procurement Agency. Nuair í fin tamáí taxi díam cadíonn tú tá mé gabhard an luas. Agus sin é is fearr. Agus tá taithí ag an gcuid smógah tásúlagam ar luas. Atá gaiirí go maith istóiliam. Ceapadh mé sa fóstatá gom béidir breisiach mlíon ó hin. Bhunaigh an stáis cólacht nua stáis an RPA néamlíon ó hin. Chun tuairt fé úmpar phoiblí ar bhealach nar duine chana. Is iirecht a chóirú san earnáil phoiblí bhíanna gnámsan. Agus thugad ar dúláán dúine, agriocht nua chrathú, agus rud a bhí gceist cé nóálaíoch bhí gceist an son. An rud a bhí bhí an tugra mór san luas fé lán seoil agus bhí feibhanán agus ní raibh mé seacham san inniuh. Ach bhí fán ar an rialtas go níon fí fortháil riachtanas a phoiblí ó thaobh cuasaí úmparda ar bhealach a bheoh I bartnéireacht leis an earnáil phríomháideach, I bartnéireacht leis na údaráis áitiúla, I bartnéireacht leis a bobbal. Agus mar sin tugad deis dúine leanúnta raig le sin agus bunaíoch an RPA agus ceapadh bhí fhoireann hana agus ceapadh mise mar phríomhaimneach na chéad phríomhaimneach ar an ggólaachsan. Agus fáimán breisiach mlíana déanamh susta néamlíon anis. Agus mar sin sin é obair atá dhéanamh agam. Rinne sin bhí thugus tréimhse fada gabhard an Bhanc Domhanda na World Bank áit agsúla fud an dain. Agus an cheist bhainean ling an só mleat lia in éireann agus fé asnamh infrastruchtúr péáid a chuam ar dain. Bhí sa Ghana, gobar sa Ghana ar fatamil, bhí san Égypt, Indonésia, ar na Eorpa, áitin den tuairtsan, ga chéan áid go déan tú. Bíon daoine chuirsíos ar asnamh infrastruchtúr, agus nuair deirm infrastruchtúr, ní bóithre agus iarnáid agus druithead mór atá gceiste go amháin. Tá chuirsíos ar seirbhísí phoiblí ar chur a fáil. Tá sin ceis ceanna I gás if go fuiste mé a chéirigh nó bosach ag teach bé á chéirigh is ceisna infrastruchtúir sin ar fad. Leis idachas nuair a chuoiníonn daoine ar infrastruchtúr uaireanta bíonn siad a chuinmh ar cruach agus concréideachs mar sin. Ach go minic is táchtaí an seirbhís pásanta chur a fáil an duine. So is astamh infrastruchtúr, bíon daoine chuirsíos ar sin agus is feib go chéan áit ar fud a dain ghfuil taithí gom sair ná chunas
astan son an barna son a líana leistigh de achhaní an phobal sin. Dar nó ní mar an chéile na feibanna in Ghana áitar thugus tréise agus na feibanna carracha mór America thugus déimlíonna i chonaí i Washington DC. Agus ach bíon daoine sna pobl san ar fad i gcónaí a chuirsíosar tá barna tá asnamh infrastruchtúr agus catá le déanamh an cad is féling éanamh, cad ba chóir an rialtas dhéanamh chun an tasna san a lína. Agus is maith rud é cuioine bhar sin nach rud a bhuiine líne an san éireann ar fad. Ní mar a chéile na feibanna ach an bun chéis son ná chunit fritheáil cheart a dhéanamh riachtanas a phobal leistigh na hachfaní tá going is ceiste ga chéine sin agus tá míad an tá díriú ar gceisian. So buine sin leis an bhaib atá going an so féil áthir. Gás an luas ar dúis, is tóilmsa bhfuil a gaiirí go maithling i luas, agus tugad deisdúing agus tugad airigid dúing, agus tugad bhí bauirt fíor leidir agam, agus tugad annach airúing, tuairt féid fé cheisna iompar phoiblí ar bhealach nuálaíoch, agus tá súlagam bhfuil a gaiirling. Tá gom bhfuil a gaiirling, rimnálaigh bhí drochaimseir an só agus ga chéanaid eile sa tír. Agus I ridna drochaimseir san, an bailach ó airigling daoine thuirta seach, bhí éon lá óháin mí nolog, bhí 178 míle duine ag taistear luas, fein pardún, in éon lá óháin. Agus úntach an rud é sin, nuair ná raibh deise go daoine a gartain an gluisteáin féin thuirtamach, gur chuidisteach rúmpa phoiblí, agus búntach go raibh sé ann agus bhí daoine sásta leis, ach ó ma héilsa rud a bhí anna háchtach, na leihananta san seachtain na breist seachtain is tháinig sé gáhar, na leihananta san chun an seirbhí sin a chur fáil don bobbal. Bhí áringe mise agus an fhoireann agus ailtrí agus ingaltóirí agus contasóirí agus líadóirí dul amach ar na stadanna agus a sneacht agus siúch agus go héanrád a bhaint dus na stadanna. Agus na leihananta san nuair bhí mar ar fad an sanna má I Monébre ag glanna stadanna ag cabhla daoine teachta seach ar na tramana agus a chur séirbhís ar fáil déanach san íochas mar sin ag túair carta daoine dulhhaile. Níor bhéine rá ar duine é seo hena. An é cuam an bheolaí an cholach príomháidecha sin. An é cuam cad é an áireachas a bhaine sin. Níor daoine féchan ar sin nachar. Bhí sé mar sprioc a going tá gachéine sa cholach deirn, tá posta agamsa daoine a bhealach amach, tharach amachchas an gluisteáin agus a chuiristeach an phoiblí. Agus tá deisiúntaach a going ha Smaointe Fánacha an teachtansa gur féidirling ag sé dhéanamh agus tháinig daoine amach. So is deas scéal é sin dósa, gúil a gaiirling, gúil gur féidir le daoine rudaí a dhéanamh leistigh den earnáil phoiblí agus aithníonn an pobl é sin. Feach míad ar an bobbal ní éon phobal mór amháin ach pobl bheaga. Feach míad rud nua thugam isteach a bhíonn se chuoin ná daoine gúil áis éisteachta acu. Agus bin rud ar dútar induction loop, ní raimisteach hebh technoliaachta. Agus chéan túíomh in Arclaní agus sápéil agus áit an tuairt san. Ní réon áit ar dain go raibh an induction loops ar iompar phoiblí ar na bosanna trénach a tramanach an bhacht an tuairt san. Tháinig pobl báir chuing agus bhí rá cad is féad leat a dhéanamh chun áis níos fearr chur fáil dúine. Agus chuimreach an cainte le lech technoliaachtas mar sin, agus tá induction loops ar na tramana im ná líanais, náfuil ar tramana, bosanna, trénacha, éonúmpar phoiblí tá iad stáisiún ar nó, ach éon rud atá gemacht áit éidir fud a dain. Tá míad ag fritheáil ar phobal bheaga, aithníonn na pobl é sin, tagann siad isteach ar na tramana, líonanta mór daoine. Agus, so, cai mé rá stóilmsa, táim sásta, gúil a gaiirling go puinte áire. Mar sin, cad é an aib, tá sé dénta chuig. An aib atá ná is tóilmsa gúil sé ag fáid deacra, níos deacra ga chéan bhliain é sin a dhéanamh. Tá sé fáid níos deacra ó bhliain go bliain an cultúr nuálaíoch son a chur a bhaim in agríoch stáid fémar a háise, sin cean bháin, agus ar an láimh eile. Téim timppel na hórpug don goid is mó, agus téim chun cainte le daoine ghfuil an post céanna a cosan I dír helas tá gomsa im lá lia. Agus bí mé fiorthaí díomh nó ceanna le thugann sé ort
in héad seo dhéanamh. Cad iad na pointí na gceataí go gaiithú dul tríthe chun tugraí móra chur a bhaim. Agus táimláin cinnte go bhfuil sé níos deacra tugraí tionscnamh móra an tuairt tá gom bhfuil cuair ormsa, agus go dainn infrastruchtúr phoiblí trí chéile. Tá sé níos deacra dhéanamh ansa ná a dír eile, agus tá san fíorthóchtach ó thaobh cumas óíochta na tíire se go mórtas sa daoine eile, agus ó thaobh caighdeán marachtála na líne sa tíir se. Agus tá an dárrád a gceist. Ní bhfuil sé bháin le cumas óíochta, tá sé san anna háchtach. Ní bhhain sé bháin le caighdeán marachtála, tá san anna háchtach. Caiitear an dárrád sanna chur le chéile, agus táim den túirim leidir go tuis go bhfuil sé ag fáid níos deacra dúine in éireann, gúil míid á dhéanamh níos deacra dúing féin in éireann é sin a dhéanamh. I go mórtas le rudí eile go bhfuil feidbean de phobal na hÉireann ó thaobh an eastamh infrastruchtúr den tuairtsan. So sinné an aib agus is dóilimsa gur feib mhúraí agus is rud a chur nás dós agus má leathádóirí bhfuil fánaring níos mó iompar phoiblí ar chur fáil de níos mó phobal ar bheagán chostas níos tapúla agus sinné sprioc going an tarmar fad agus ar cuméigean ní dólim go le gaiirí chuma ling is éirí ar le lehéid I dtír heile. Mar sin, so cad é réiteach na feibe? No, tá struchtúr mór costasach curtha bhaim a gcuine sa tíorsa le blianta nuas, chuirtar Milán ar an Eorp. Siad na rialacha ceanna atá sa going in éireann is atá going in mórchuid den chófab Eorpach. Ní mar chéile chuirtar a bhaimiad. Ach tá struchtúr mór costasach curtha bhaim a gcuine an sa éireann chun rudaí a chur a bhaim agus is time den túirim leidir gúil méid díriú níos mó agus níos mó le amach daimsere ar na phróiséis ar na rialacha. Tá an éirid sin daoine agriochtaí stáit me héin san áirimh agus tá míad ag fearir a chéile féachant ar dhéon sé ar bailach ar chórdó dhéanamh, nó ar dhéon sé sin an bailach a bhfuil ar ailsigh sé an tuarascáil dóhan lehananta sa a chur sé an fógus an nuachtáin. Ar an bhuair sé an cadúnas sa a bhuair sé an péad eile tá le fáil. Agus tá an éirid sin agus le amach daimsere tá a bhd éireann níos mó díos san. So mar sin tá struchtúr chur a bhaim a gcuin agus an struchtúr ag díriú go príomha ar próiséis rialacha tuarascálacha é sin ar fad. Agus tá níor sin daoine ag fearormsa a bhfuil méid déanamh sin cholachtaí daoine eile agus chuistíreachtas ag fearorm féachchanta bhfuil méid clí cholíonn na rialacha agus próiséis. Níd éanaag féachant ar éirigh lom an obair dhéanamh an targaíocht cearta chur amach cadíad na taimse féachan gachéan luan ar líon an líní bhíar luas gachéan lá an teacht an riimisin ar maidin ar tholéis ar ní éanaag féachant ar sin. Tá gachéanaag féachant ar taobh san. Ní éanaag féachant ar an targaíocht ó mar chudébe tugtar tá manachas go bhfuil an iirisneir go dáthirt ag an rialtas ag go pobl ag cáineacóirí dúine chun túirt féin aber sin. Agus tá struchtúr mór chur a bhaim a gcuin féachant an glutha mé leis na rialacha. Ní éanaag féachant chunas go le gaiirigh lom an targad sanna chahabh chun rudaí chur a bhaim go tapig ar chostas íseal agus ó thaobh fritháil ar riachtanas se phobal. So sin rud amháin agus sin athrú mór go gaiithmíad a chur a bhaim. Tá cultúr ann ná ar dinagéis sin hana. Agus chun iartas a seachar daoine chun legarigad agus rud a dhéanamh. Cin gur duine san hana? Táiming díir cultúr chruthú san RPA gur féidirling a rá táim á dhéanamh
agus níor dhéanana cheannaige. An na induction loop son ar na tramana is úntach an rud é, bhfuil siad ar luas an lá líomh, fíorbh an daoine atá an úsáid, ach daoine táchtacha. Ach ag féachant ar is brealumsa gur féidirling a rá, tá muid déanana rudaí nar déanana cheanna, agus is cultúr Bainistíochta é sin seachas cultúr an cholíonna an déabhile. Tá béim an bhú ar fáilsiúchar a scálacha. Níor eiciminis ar radioductor an ráitis tionachar timpeachta nó EIS. Tá tuirt chomór san san ráitis san na leantasa is a régan go léon éiad. Níor a héimsid an Spáin agus go tíorthéile agus mh caint le daoine go an postcéannacha sannatá gomsan san éireann. Fíorthaimdíobh an féidirm fiachant ar an EIS. Tá sé sa Spáinis, féidirm díobh fagad Spáinis a gan. Agus féidirm tuirt an thuair a scálacha éiscint. Agus táimid a caithfh an éirid sin ama agus airgad agus scileanna cosíonn sé beidir milliún go le chun ráitis tionachar timpeachta ola bhú. Nuair a chuoiníim ar méadébre gur féidir le dhéanamh a charóch leis an timpeach leis an cóhéil le milliún go le euro, agus nuair éicem an méid ama agus scileanna anna bhaith daoine iontach ar múlatá a dhéanamh san. Agus chuann sé díomór an ghfuil méid díriú agus nuair bhíonn sé fáilte going, dar an daoine, tá sé asnamhach, tá bar nán. Agus an chéadú eile, béis sé níos a tuirtúla ná mar bhí sé hena agus cosnó sé héana sa 8.8 milliún euro éis sin na chuir bhain. So ar bháin hebh bháin tá cultúr cholíontach, rialacha agus táimerá caiimi díriú ar rudaí a bhfuil le Bainistíocht, táimi dúidim chun deire mo chud cainte. An cuam an rialta sé sin, cad ba chóir den rialta sé dhéanamh chun é seo leis. Má bhí míad ag fanat chun go leisteach an rialtas an aibh seo, ní thiúcaigh feib, ní thiúcaigh réiteach na feibe san. Is fuaine sinne má le héid se bhfuil postanna going ach fuaise agus mar théaránnig dul seach agus moltíochar os cóir rialtais ach é dhéanamh lua agus bheith páirteach gníomhach sa phróiséis ach é dhéanamh lua. Tá sé fíorthachta mar rud a tháirdaí ná nuair bhíon cinenne déanta blianta caite man caint agus choráidtí leis a bobbals mar sin na JCB las mudachas an sun bhaim bléachar chun éigen árá a haní mar sin in échar caitar é sin tá sun bunasciún í cheart a fad agus tugann sin na blianta agus an méid ama agus airgatá sé scanlach an méid a chuirtar isteachan san chun a réiteach. Tá críochnóméile seo tá agriocht mór, nabhfuil sé mór, agriocht bhfuil stádas mór aige sa timpeacht. Agus bí míad in nachralinn na chéile, deir siad san ghfuil drothóbar siúla going na tugaimíad an timpeacht na tugaimíad fecht an tuairsan. Béidir go an ceartta go, béidir go bhfuil. Scríime chuig uachtarán an chuméid sin, is agriocht deonach é tá daoine fostan ach scríime chuig uachtarán an chuméid sin agus dúirt mé nábach na tugaíad tharsúla going fé láthir. Tá míad an nachran fuas san éisteachtaí ó bhéil go bord panolags mar sin. Nábach lesan. Ach ba bhhailm sa sísí lása ionas gur féidirling cláisiint uaidse cadíad na feible an chur chuige gur bhar lása go gurméis sé bhain ag a tús an phróiséis agus is first rudaí athrú go bainte sin. Níl deara mór déanta going. Is first é dhéanamh bhhailm sísios mis agus tusaigh sísios le chéile tá coníar mo gildara ranna machút a gildara bhhailm sísios ionas gur féidirlam áilteach chunas gur féidir lása inseach dom go lua. Cad ba chóirdaing a dhéanamh chun an timpeacht agus éireacht áusú agus a chosint níos a fearr. Agus an son béidir gur féidirling é sin a dhéanamh béidir nach féidir agus san ag a deire má chuann siad ag gcuine na dograí. Well, is cumam ag go bainte san mar tá íocht déanta going ar tús chun teachta réiteach éigen. Scríos ar an eas chumas, céidir sé bhil í chóirdomsa leir lása.
no, time, ná cinnte goil an cearta going si bh cháine, ach no, níor bhahan rud é, go raibh chun caint a chuad, agus bhí cruinniú phoiblí ag an inéisisin, agus bhí fhoireann an chumann sin, agus ní déir méid cad é an chumann, bhí fhoireann chumann ann, agus fear ag an gcuiscú céhéad. Agus bhí duine an bhfoireann ag an ransa, céhé tosa cheapan, gur féad leat do seach go uachtarán orgaman agus a rá, agus búil leat go buinte sin, caiú plí leis na rialacha. Well, má sé an spriocatágaing sirbhí si níos fearr a chur fáil, friáil níos fearr a dhéanamh a riachtanas phoiblí, bhealach ná tógann sé mór an ama, ná tógann sé mór an airgid mar tá na faiban sanan, caiig an pobl bheith páirte go luas a phróiséis, dul chun cainte arlahéis agriochtaí stáis, rialtais, agriochtaí rialtais sin, agus é sin bheith páirte ag an amsan agus féidir rudaí dhéanamh ag an amsan ach náfágrá dhéanach é agus is féidirling sirbhí si phoiblí ausú ar meach san ach nábíigí ag fannacht go néanthaigh an rialtas é. Gur míle agah.